Szukasz miejsca na rodzinną uroczystość z klasą, smakiem i klimatem? Restauracja Senator w Ostrowie Wielkopolskim zlokalizowana jest w kameralnej okolicy, na osiedlu Zębców. Organizujemy rodzinne przyjęcia urodzinowe, rocznice ślubu, chrzciny oraz przyjęcia weselne. Świeże składniki, eleganckie wnętrza, profesjonalna obsługa kelnerska gwarantują niezapomniane przeżycia. Na miejscu mamy także salę zabaw dla dzieci, a latem gościmy się na słonecznym tarasie. Restauracja Senator. Skontaktuj się z nami i już dziś zarezerwuj miejsce na Twoją imprezę.